Árið 874 landnám Íslands. Ingólfur Arnarsson sest að í Reykjavík og hefst varanleg byggð. Árið 930 stofnun Alþingis. Alþingi verður elsta þing í heimi. Árið 1000 kristnitaka. Ísland samþykkir kristni sem trú þjóðarinnar. Árið 1262 gamli sáttmáli. Ísland gengur undir vald Noregs. Árið 1397 Kalmarsambandið. Ísland verður hluti af Danmörku í gegnum sambandið. Árið 1627 Tyrkjaránið. Sjóræningjar frá Alsír ræna 100 Íslendinga. Árið 1783 Klakagígar kjósa. Mikil gjóska veldur hungursneyð og mannsfalli. Árið 1800. Afnám Alþingis. Alþingi lagt niður og vald flutt til Kaupmannahafnar. Árið 1845 endurreisn Alþingis. Alþingi endurreist sem ráðgjafarþing. Árið 1874 fyrsta stjórnarskráin. Ísland fær stjórnarskrá frá Danakonungi. Árið 1904 fyrsta ráðuneyti Íslands. Ísland fær eigið ráðuneyti og aukið sjálfstæði. Árið 1918 fullveldi Íslands. Ísland verður fullvalda ríki í konungssambandi við Danmörku. Árið 1940 hernám Breta og Bandaríkjamanna. Ísland hernumið í seinni heimsstyrjöld. Árið 1944 lýðveldið Ísland. Ísland lýsir yfir fullu sjálfstæði og stofnar lýðveldi. Árið 1980 Vigdís Finnbogadóttir verður forseti. Fyrsta konan í heiminum sem kjörin er forseti. Árið 2008 fjármálakreppa. Bankakerfið hrynnur og veldur mikilli efnahagskreppu. Takk fyrir áhorfið. Sjáumst aftur.